Shalom. Salama' malambi', salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan sanganna Puang Yesu. Puang mamase sa'pala buda lako mintu' taunna. Iamo Puang tontong mentiro lumbang ma'mata lumele lako mintu' panampa mala'bi'na. Ma'kurre sumanga' ki lan malambi' iate, belanna pa'tunduanna sia tontong payan lan allo katuoanta. Naurunganni lan malambi' iate millikkomiki sisola kale manaman. Lan malambi' iate la dipana'ta tu Kapenombanta, iamotu ullendu'i renungan harian Toraya, edisi Senin tanggala' 31 bulan 10 taun 2022. Dolo la dibasa te kadanna Puang, tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Puang Matua lan suruga, Puang to tumampaki, Puang mamase liu kaboro' lako mintu' panampana. Ma'kurre sumanga'kan tu mamasemi, o Puang, mangkaomokan mipassakke lan te sangbongi masainna. Naurunganni lan malambi' iate millikkomokan sola kale manaman. La kibasa te kadammi lan mai sura' madatummi, o Puang. La mitunduikan sisola Penaa Masallo'mi. Na iate kadammi la tontong mendadi arra sia sulu marorrongan lan allo katuoangki. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, sia diomokan la umbasai te kadammi lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang Juru Salama'ki. Amin. Kadanna Puang, iamotu lan mai Pa'pudi, pasala' 50 aya' 1 sae lako aya' 23. Lan mai Pa'pudi, pasala' 50 aya' 1 sae lako 23. Judul pa'basanta tu nakua Kapengkaolan Tongan. Pa'pudianna Asaf. Puang Matua undaoanni mintu' deata, iamo Puang ma'kada sia untambai mintu' banne lino randuk lan mai matallo landa' rokko kalambunan. Iatu Puang Matua pangkillang dio Sion, sundun kamaloloanna. Iatu Kapenombanta la sae tae' nala ma'pakappa dio olona, den api lan ma'papemampu' sia nagurikikki angin bara'. Metambami langngan langi' daona lu sia tama lino kumua, la napaolai salunna tu taunna. Rampananna' taungku tu mekaaluk, tu mangka kusibassean dipadandanni pemala'. Langi' ussamboi tu kamaloloanna, belanna Puang Matua tu to ma'paolai salu. Perangi, e taungku, angku ma'kada, e Israel, kupakanassangkomu kumua, akumo Kapenomban, tu Kapenombanmu, tang bannang diora pemala'mu kunii uttarru'iko, belanna iatu pemala' ditunu pu'pu'mo tontong bang dio oloku. Tang undaka'ra sapi laki kandean datu dio mai banuammu, ba'tu iatu mai bembe' laki lan mai balamu. Belanna poissangku tu mintu' olo'-olo' lan pangala', sia iatu patuoan massa'bu-sa'bui tanete. Kutaunanni Tandai nasang tu manuk-manuk dao lu tanete, sia mintu'na angge menono dio lu kapadanganna lan nasang poissangku. Iake moronganna tangdia'na, tae'ra angku la umpokadai mati', belanna aku Puangna te lino sola mintu' issinna. Ma'apai angku la ungkande duku' sapi laki, ba'tu unniru' rara bembe' laki? Pennokoanni lako Puang Matua tu pa'kurre sumangasan, sia palesoina' tu mintu' pangalloranmu lako Puang patodoranna. Sia meoli'ko lako kaleku lan kapussakan, angku la ungkarimanniko ammu pa'pakilalana'. Apa iatu to tang mekaaluk nakua tu kadanNa Puang Matua lako, apara battuananmu unnosso' mintu' alukku pondok, sia umpoparipuduk basseku, namukabiri' tu peada', sia mutibe lako boko'mu tu mintu' kadangku? Iammu tiro misa' to boko, ma'papada landomoko sola, sia iatu to ma'pasandak salu lako rampanan kapa' mutamai. Mupopaelo'na tu randan pudukmu, ussa'bu' sanda kadakena, sia iatu tongka' lilamu untannun sanda pakena. Unno'ko'ko ungkada-kadai le'to barra'mu, sia ullangdo to nadadian indo'mu. Susimoto tu penggorammu, apa ma'loko-lokona'. Musanga kumua iatu aku, musanga tu aku te susina' iko, apa ia kuada'ko. Sia la kupatama tangnga'mu tu mintu'nato. Parinai tu iannate, e kamu to tang mengkilala Puang Matua. Da angku se'bu-se'bukomi, sia tae' misa' tau umbelai untilendokkikomi. Minda-minda tu umpennoloan pa'kurre sumanga', iamo umpakala'bi'na', sia iatu to malolo lalanna la kupakitan kasalamaran lu dio mai Puang Matua. Rampo inde tu kadanNa Puang, maupa' iatu to urrangi kadanNa Puang, anna tontong umpalan ara'i, la'bi'naraka la napogau' lan mintu' allo katuoanna. Amin. Iate judul pa'basanta dao tu nakua, apara gai'na tu Kapenombanmu? Apalah arti ibadahmu? Den penanian lan PKJ 264 nakua, apalah arti ibadahmu? Ke dilesangi lan basa Toraya kumua, apara gai'na tu Kapenomban lako Puang ke tae'i anna turu'i penaa lattuk sia kamaengkolan? Apara gai'na tu Kapenomban ke tae'i anna siloloanan kamaengkolan sia ungkurre sumanga', belanna iapi nadisanga kamenomban tongan, ke dipasituangpi pa'kurre sumanga' sia kamaengkolan anna dipamanassa lan pa'kaboro' lako padanta rupa tau. Iatu napogau'na to Israel susi napokada to ma'pudi. Manassa inang makaritutumo menomba sia nadaka' tongan tu apa mandu melo napemalaran. Apa nasanga kumua iatu pemala' nasorongan iamo la umpatilao penaanNa Puang, anna tontong umpassakke Puang. Sia den duka tu memala' naniri undaka' sanga sia panganggaran dio mai torro tolino. Iatu naanga' Puang Matua dio mai kita iamotu kapenomban siolonan kamengkaolan. Nenne' disanga ganna' sia sundun ke matutuki' menomba, sia disangamo tilendok passananta dipogau'mi tu kamenomban anna disorong tu pemala', la iake la ditiroi lako to Sarani, la ia te mai kapekalokan senga', nenne' sipi' tongan dio lu to inan kamenomban, male menomba sia massambayang. Apa iake ditiroi tu a'gan dadi, takua sabuda-budanna tu penggauran kadake napogau' tau. Na mindara tu ma'penggauran? Tantu to mekaaluk nasang. Iamo disanga to buda to mekaaluk, apa buda duka ma'pangalukan, belanna dialukki bangri te mai kamenomban. Dipogau' buda tau matuttu menomba apa tang silaonan penggauranna. Iatu naanga' Puang Matua iamotu kamenomban, dipasiolonan kamengkaolan, anna dipasituang kurre sumanga' tu dipopempayan lan katuoanta keallo-keallo. Amin. Tama sambayang. Kurre sumanga' o Puang te attu mibengkan lan melambi' iate, kini umpudi-pudi sangammi, ullendu'i pa'pudiangki. La'bi'na tu kadammi lan mai sura' madatummi, mangkamo kibasa kirangi sia kinannungan. Kadammi unnadaikanni kumua apara gai'na tu kapenomban lako Puang, ke tae'i naturu' penaa lattuk sia kamengkaolan. O Ambe' mamase lan suruga, adaimokan lan kapenombangki menomba situru' kamengkaolan sia situang pa'kurre sumanga', anna dipapayan pa'kaboro' lako padangki rupa tau. Puang Matua lan suruga, passakkemokan o Puang, lan mintu' allo katuoangki, sia nannarara'mi te kadammi lan mata penaangki, nangki tontong pogau'i lan allo-allo katuoangki, la'bi'na lan mintu' torro ke'de'ki. Kurre sumanga' o Puang, tanding talingami te pangimboki, sia pagarri'mi salaki. Lan Puangki Puang Yesu angki rampo massambayang. Amin.